COVID-ni cases-rang namen komijok. Unigimin da·alo ia gimikko nie, da·alo ia nambegipa Me·gong Festival, ian skanggipa Me·gong Festival ong·enga. Iako da·alo Department of Tourism-ni manderang aro officer-rang iako da·alo organize ka·aha. Pilak organizing committee-ni member-rangko changsatai anga gisik ka·tong gimikchin anga mitela sika. Iako aganon, an·ching sakantin uia. An·ching tourism-ni through an·chingni manderangna dingtang dingtang an·ching janggi tangani cholrangko an·ching on·na man·a. Unigimin ia miksonganio da·alo ia Me·gong Festival-ko Babadam area-o ong·atenga. An·chingni A·chik jatni, A·chik a·songni, Meghalaya state-ni, North East-ni dingtang dingtang tribal-rangni dakbewalrangko da·alo ia festival-o mesokgen, parakgen, aro experience ka·na man·gen. Indiba uni kosako ia local area-ni manderangna, Garo Hills-ni aro Meghalaya state-ni manderangna iani through an·ching tourism-koba develop ka·na man·enga. Mikkangchi re·baenggipa somoirango ia tourism development ba tourism program-ko ba ia festival-ko chinga bilsiantian ong·atna miksongenga. Ianoni kilometer 5-ba ong·ja, na·simang uia, dal·begipa Tribal Research Institute-ko rikna a·bachengaha. Ian crore 50-ni project, North East gimikon dal·batgipa Tribal Research Institute ine aganoba gualani dongja, ian Babadam Chidigri area-on. Mikkang bilsi, P A Sangma sagini atchiani salo, September 1 tariko, chinga ia institute-ni first phase-ko chinga inaugurate ka·na miksongenga. Aro ua somoioba chinga program-ko ong·atgen, indiba ua biapon mikkangchiba, ge·sa phase iano, ge·sa phase-ko Tribal Research Institute-o, chinga next year ba mikkang bilsiba chinga ia tribal program-ko ba Me·gong Festival-ko chinga ong·atgen. I declare this festival as open.